Hello, my good and wonderful people of Nigeria. I so much greet una. See am, I so much greet each and every one wey dey hustle hard to chop. I know it's not easy. E dey very, very bad wetin we dey face now. Very, very bad. We are facing tough time. And this is crazy. It's still crazy enough for we, the Nigerians, not to know that these people, they doesn't like us. These people, dem dey fall our hand inside this society. Dem dey fall our hand, dey do things. People are dying every day. Imagine the security we talk, we say na e go save us. A soldier man come out dey kill young guy because of the problem wey the world dey face. The world dey face this problem, and at the same time, dem dey come out dey help their citizen. But our own politicians, dem dey carry them comot, dey go abroad, go treat them. The innocent ones wey be say, see, Nigeria, if you no know before, Nigeria today is the capital city of poverty. Nigeria, your country, my country, is the capital city of poverty. And people are not thinking about these things. Then you were locking them down because coronavirus come. It's a good thing to do. But did you prepare the bed for them? No light, no food, no water. You dey say make dem keep social distance. How? Five people dey squat for one room. You dey tell me social distance. How you want to work? Eh? 20 people dey one room. People full inside cell. You dey arrest people from street, dey carry go meet them. You say you dey save people life from coronavirus. Are you serious? See, the better we know that this president, this government, this present government are not helping us, and also the same thing, the pastor are not helping us. The early we know, the better we save our life. Politicians and pastors in Nigeria, they are the same. They are the same. And any of you, if after you see this video, any of una wey go come this comment section, come comment rubbish, I curse you. See, I curse you by the name of God, as you normally dey support your pastors and all these politicians. I curse you. If God had to create this world to be a disaster as it is today, you dey safe. But if God really create this earth for peace before human being like you wey wan come type rubbish, eh? If God really create this world for peace and you come here when I dey yarn about these useless people, you comment rubbish, I curse you that it will never be well with you as e go take punish those politicians wey dey destroy the life of the children of Nigeria. People dey die every single minute. People dey fall. Anybody who talk about politicians, they will kpai the person. Who talk good about them, they will save the person. If you see small small children for roadside, people dey die. If you see small small children, na so they be for road. Politicians no care. They no care. They dey lock them down. Say coronavirus dey. You lock am, you wan try save their life, but have you prepared this bed to save their life? Have you? No. Coronavirus kill two. How many soldiers don kill? Is this safe? Eh? Is this safe? Person go talk, another people go come, just dey talk anyhow. Dey do rubbish. People dey die for there. Celebrity dey now, they don dey yarn. After coronavirus don lock everybody down. Eh? They come out now, they don dey talk pra, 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 pra. With the fans wey una get, all these hungry men wey dey road, dey hustle, they go cut chain before they come watch una. Dey buy una CD. If una unite them together, we fight against these people. You sure say we no go collect this power from them? Now, coronavirus don put una for one place. All of us don dey talk about them. Eh? We don dey talk about them. Why una do like this? Why una wicked? See, make I tell you one thing. No be everybody fit buy Maggi put for soup for Nigeria. No be everybody. Now they dey lock them down. Everybody dey blah, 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 blah. See pastors, see wetin pastors dey do now. Pastors wey we dey save money for their account every single day. Church should be only Sunday. Now, na every day dem dey do church. Make you for pay tithe, make I pay tithe, make dem chop. Dem dey buy private jet. You dey look them. Now dem go come out, anything dem wan do, dem go dey video am. Say make people see say dem dey do good thing. See, no matter the criticize, Jesus was still among the people that sold him out. Someone came out inside the people, the body of Christ that sold Jesus out. But Jesus is still in their middle. Even when he still dey tell some of them say dem will deny am, he dey there. He beat anybody? Pastors, pastor, he say he wan cast away demon. He saw body, dey slap am for church. Are you serious? Are you a man of God? See, let's stop pretending. Let's tell people who we are. Let's tell people who we are. Read your Bible. Read your Bible and leave these people alone. This is the time you need them, and they are shaming you. This is the time we need politicians. They don't do anything for us. As I'm talking to you right now, your president, he can never come out and talk to you because you no know where he dey. He no dey your country. He don comot. Na this kind of people you say make we dey put our life for, make we dey do wetin for. See, it's better the coronavirus kill you than these people to use hungry kill you, because it's the same thing. Death is death. They lie every day. These people, they can lie. I never see person wey lie like them. If you talk about them, they'll come out and tweet about you. They wan block social media. Are you serious? Which social media you wan block? You wan put the bill. Anybody wey do this, you do that. See, eh? E remain small. See, e remain small. You see all these things wey una dey do. Una think say na better thing. Na now una go know say wetin we don use our hand take create, na e dey come so. You know, when you throw something up, e come down, e hit you. You will understand. Say, you see this rain wey una don set, e go fall. E go fall. Person go talk, dem go dey challenge am. I talk, person just see me, dey challenge me, dey tell me rubbish. Say, did you know what the president are passing through? Do you know what this are doing? Do you know what that are doing? Which state in Nigeria will you point out? We have 36 states in Nigeria. Which state don develop to the level wey be say, oh boy, go there, go see am? If not corner, corner, corner by corner, dem dey develop. If you come Edo, you go to Ring Road. If you go Lagos, you still go to another city. See, is it Ring Road is the main Edo? Edo is large as far as I'm concerned. Edo is large, but only Benin, the Ring Road, even the Benin, the Ring Road, where you reach there and reach other places, they are dirty. Very, very dirty. Things are happening. We fold our hand like say nothing dey happen. Even this thing, where Jesus dey even say make we dey give to this church. Go read your Bible, Malachi chapter 10, chapter 3 verse 10. Sorry, chapter 3 verse 10. Go look wetin Jesus talk for there. See, he say make you do this your tithe. He no say make you no pay am. But e get reason. If you read your Bible well, you will understand. It's not by force to even pay tithe. No be person wey no chop belleful dey pay tithe. Na person wey don chop. Na look the Bible wetin God talk. E no say make you go hustle for where you no put bring the tithe to your house. E say make you bring your tithe to the church so that there will be food in the church. Tell me, this food wey God talk about for Bible, na pastor wan chop am? E get where they mention am say make you pay your tithe to pastor? Useless thing. Very anyhow people. Wetin dem dey do for this country? Very, very anyhow. And dem no wan think about am. Pastors nowadays, okay, see wetin pastors dem dey do for Nigeria, na good thing? Dem say dem dey help people. Instead of them to collect their members, or even if dem no do am for everybody, because we know they have thousands of members, they collect each and every one of their account number to dey wire money put. Dem dey set up app wey dem will still take pay another money put. The ones wey wan help, dem will come out carry video, dey help. You don read your Bible? Read your Bible. Go to Matthew chapter 6 from verse 1 to 4. Look wetin Bible talk for there. Bible let us know for there say, if you wan do good thing for person, make you no let your left hand know wetin your right hand dey do. Make you no dey show people say, yes, I dey do good to them. Because people wey dey do good to people no suppose show am. So that when your God for up see am, you go know say, okay, this person dey do good, you help am. But the pastors, na that time dem say make you put your camera so that the world will know that they are doing good thing. That is where you know that these people, they are not helping you. They are making money. This is big business. This year, pastors are the original pastors in Nigeria. They are the original Yahoo. See, you see all this Yahoo get, na the roadside Yahoo. All these ones wey dey use laptop, abi? Pastor as the original Yahoo, they don't need laptop. They work in spirit. See, they steal your destiny. The small, they comot your destiny, they comot your spirit in you. The small one wey they leave again, wey go hustle money, they still thief and they steal from you physically and spiritually. See, why we no go get sense? We wan get sense or we no wan get sense? Things are happening. Things are getting worse. Every day by day, things are getting bad. When I was small, in my village, we have big markets. But now, if you go there, no market because nobody can see, no food again. No food. No food. No food, no road, no water, no hospital. How many things at the same time in one country? Person go talk, other people go just come out, dey talk rubbish. You wey never chop belleful go come out dey talk. Instead of you to come out and protest for these people head, Omoyele Sowore come out say make we run these people, make we run them, make we run them. 919. Na dey there dey do anyhow, anyhow. You come out, you talk your mind. This one come out, dey talk your mind. You see all these people, eh? Na you put them there. Na me and you put them. Why small group of people dey deceive and cheat millions of Nigeria? We are dying in poverty. You see this rain, eh? Wey just dey drop some small small so, eh? If e touch you, if e touch you, you go feel the heat. You see this one wey just come, eh? E come teach us lesson. By the special grace of God, we'll come out of it. So that time we go know people wey good and people wey no good. Yes. Go look Nigeria hospital. According to wetin I read, no be me post am. Na the Minister of Health post am. Nigeria get 1,000 bed. 1,000 bed. 1,000 hospital bed. Nigeria population is 200 million population. We have 200 million population and 1,000 bed. Are you okay? No be say I dey pray make everybody sick the same time, but you dey okay? In 36 states we get for Nigeria, share this 1,000 bed. How many bed go to one state? In under this 36 state, you know how many local government we get inside? Share this bed within the local government. How many? See, eh, Nigeria, eh, Nigeria, eh, na dey go back. See, eh, people dey pray. Forward ever, backward never. Instead, we dey go back. We dey go back. Dey go build house for outside the country. Na never I wan know. The time una go know, eh? You see you wey be president, eh? You go kill, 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 kill. You no see person make you kill. See, the last word wey I tell you now, eh? The last word wey I tell you now, eh? If you like, take am. If you like, no take am. You see this set wey you don set, eh? All this Boko Haram and all this bandit and everything wey you don arrange, eh? Wey you no wan put stop to it, eh? Eh? After dem don kill finish, you don initiate them into killing. After dem don kill finish, dem no see who to kill again. They'll kill you. They'll kill you. You forget say when you dey teach small pikin from childhood how to be a bad person, e no go hard am to you. Eh? Na wetin you dey think, abi? When water touch sponge, e touch body. If you rub soap for your head, eh? You pour water, you no close your eye, e enter your eye, then you feel the heat. Useless people, very anyhow people.